Video nyob twg ntsia tsis pom nej. Qhov no, no cov nab lub, ntshai kawg kawg lub cov no. Nab lub. Pom ib pom nab no mas coob kawg lub. Pom nab no ntshai tiag tiag lub. Peb yuav khawb saib hauv no muaj li cas lub, nej saib lub, peb saib lub, saib lub, ib npaj diam lub, ntshai tiag tiag lub. Cov no ces twb tsis yog nab pluaj ce li. Ntshai tiag tiag lub, ntshai tiag tiag lub nab no. Tiag lub, nej saib lub, nab tseem heev. Saib lub, lub nab no mas tseem heev. Nws yuav mus lawm, mus tas xub fab lawm. Ntshai kawg lub, cov nab no lub.